Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци приоритечӗ пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе София Малявинӑпа тӗл пулчӗ. Чӑваш Республикипе асӑннӑ пӗрлешӳ ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе килӗшӳ ҫирӗплетрӗҫ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлама республикӑра пурӑнакансене ӗҫе палӑртнӑ чухнех явӑҫтараҫҫӗ. Ку вӗсен шухӑш-кӑмӑлне шута илме май панине палӑртрӗ Олег Николаев. Наци проекчӗсемпе мӗнле ӗҫсем тунине ҫынсене пӗлтерсех тӑмалла. Кунта ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пурте хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланине КАПРУ сайта кӗрсе паллашма пулать. Ҫак порталта хыпарсене вырнаҫтарассипе Чӑваш Ен 20 регион шутне кӗрет. «Национальные приоритеты» пӗрлешӗвӗн пӗтӗмлетӗвӗпе республика иртнӗ ҫултанпа темиҫе теҫетке хӑпарнӑ. Пӗрлешӳпе ӗҫлени ҫак кӑтартусене тата та ӳстермеллине каларӗ республика ертӳҫи. Наци проекчӗсем порталра кашни ҫын наци проекчӗсем пурнӑҫа кӗнинчен хӑй мӗнле усӑ курассине пӗлме пултарать. Эпир республикӑра мӗнле майсем пуррине те тишкерме пултаратпӑр. Ку вӗсене анлатма май парӗ.